Blwyddyn yn ôl, fe gahalion ni gynhadledd yma yn y Senedd Ewrop ar annibyniaeth. Yn y flwyddyn sydd wedi mynd heibio ers hynny, dyn ni wedi gweld newidiadau mawr yn digwydd ar draws y cyfandir. Mae referendwm yn mynd i fod ar annibyniaeth yn yr Alban, NVA yn blaid fwyaf yng Ngwlad Belg, dyn ni yng Nghymru wedi cael pwerau deddfu i'r cynulliad. Mae popeth yn newid, ond dyn ni wrth gwrs yng nghanol argyfwng economaidd. A'r unig ffordd i gael atebion i bobl yn Ewrop yw trwy datblygu polisïau newydd, nid yr hen polisïau sydd wedi creu y broblemau yn y lle cyntaf. Felly ni'n edrych ar ein gweledigaeth ni ar gyfer Ewrop, Ewrop democrataidd, Ewrop gwahanol, Ewrop i'r dyfodol.